Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan, gar-aneɣ d kra n lweqt, tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, d tin i tettraǧu yiwet n temlilit s wazal-ines, timlilit i rǧan yimferǧen n terbaɛt n la JSK deg wacḥal ayagi imi tettwawexxer. Tagi d timlilit ara ijemɛen tarbaɛt n la JSK d terbaɛt n l'USMA n Lezzayer, dagi deg umenzu n Nuvember di Tizi Wezzu, anda i d-rzan aṭas n yimferǧen i wakken ad d-fken afud i terbaɛt n la JSK. Ihi, nettraǧu tarbaɛt n la JSK d tin ara ixedmen akk ayen yellan fell-as i wakken ad qqiment tlata tneqḍin dagi deg wannar umenzu n Nuvember di Tizi Wezzu, imi tarbaɛt n la JSK i yettidiren aytmaten deg yir taswiɛt, deg yir liḥala, deg umḍiq uqbel aneggaru, tewwi-d fell-as i wakken ur tdeqqir ara tlata tneqḍin-agi n wass-agi. Ala beɛda di temlilit am tagini zdat imferǧen-ines, tarbaɛt n la JSK, ihi, ay atmaten, d tin ara iqablen l'USMA n Lezzayer, ɣas akken l'USMA n Lezzayer neẓra d yiwet terbaɛt ifazen s waṭas, timlilit mačči d tin ara yishlen, lameɛna akken neẓra aṭas n yimyuraren n terbaɛt n l'USMA n Lezzayer d wid ara iɣiben ɣef temlilit-agi, imi tarbaɛt n l'USMA d tin i tt-igezmen di ṛṛay i wakken ad teǧǧ imyuraren-agi di rrif, wa ten-theggi i talɣuɣa tafriqit, imi l'USMA tewweḍ ɣer la demi-finale n la Ligue des Champions africaine. Nessaram tarbaɛt n la JSK, ihi, ass-agi ad d-tefk akk tazmert-ines. Ma nesmekta-d daɣen imyuraren n terbaɛt n la JSK i d-yuɣalen akk ɣer terbaɛt, akked usleɣmay ajdid Buzidi, nessaram i wakken ad d-yawi ayen yelhan i terbaɛt n la JSK. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, awen-ini qqimet di lehna d talwit.